Na nyang pike, apa lambak nyan peue, cuma bangai nyang jipeugét. Beuneuteupeu lé droeneuh. Di Aceh nyoe hana lagot tameukat carông, tameukat bangai barô ibloe. Contoh, contoh. Contoh. Nan lôn sigohlom jeuet keu apa lambak uroe nyan, nan lôn T. Mukhtaruddin Fatani, SH, salah sidroe sarjana hukum, dan insya Allah dalam padub jih nyan na lôn cok S2 lom, dan pernah menjadi pengacara, juga yang paling rutin ulôn tuan adalah wartawan. Nyan ban persoalan jih. Cuma di Aceh nyoe hana lagot tameukat carông, tameukat bangai, lalu balek nan dari T. Mukhtaruddin Fatani, SH, jeuet keu apa lambak bangai Abu Dok Culok. Mata boh Aceh teupeu rumoh lôn na meulhèe boh, moto na meudua boh. Nyan keuh ka jih. Nyan keuh meuka lôn peugah di Aceh nyoe bèk neumeukat carông, hana lagot. Hana ilôn uroe nyan na nyang peugah, "Hai droeneuh sidroe sarjana hukum, pakon han tamong PNS yoh nyan?" Ka lheueh lôn jak lôn lamar meuploh goe han lewat. Keucuali barô lewat ka plè seulendé guna peulicin. Seulendé nan teupeu. Hana, teuma beuteung bajèe nyoe, deh, beupeuleumah seulendé. Inoe iduek seulendé. Jadi, meunyoe na seulendé meu-20 boh kaleng, ataupun meudua, meunyoe yoh watèe lôn nyan meu-20 juta, 30 juta, ka meuteumé seulendé. Berarti meunyoe ureueng-ureueng nyan ka tamong PNS, meunyoe na di antara droeneuh ka neutamong PNS, neuculok péng rayeuk meja, nyan leubeh gèt neumundur. Hareuem seumeu udép neupajoh. Oh. Nyang meunan nyang jeuet lôn peugah. Oh. Jadi, ka lambak. Jadi, jinoe tapuwoe ilèe keu Bapak Presiden Republik Indonesia, Bapak Jokowi. Bapak Jokowi. Keusopanan gobnyan, gaya gobnyan sangat berwibawa. Maka lôn dari rumah sebelah saya pindah ke rumah ini, saya anggap